Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, kontinua halo preparasaun hodi fasilita timoroan sira ba servisu iha Nova Zelándia. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça hatete, kritéria ba timoroan sira ne'ebé hakarak ba servisu iha Nova Zelándia hanesan mós ho Austrália nian. No Governu Timor-Leste ho Embaixadór Nova Zelándia Timor-Leste ko'alia ona, no governu halo preparasaun hodi haruka timoroan ba servisu iha Nova Zelándia tinan oin. Atu ba Nova Zelándia, ha'u hanoin ne'e ita-boot sira lalika preokupa tanba standar ne'ebé mak iha Nova Zelándia, standar ne'e Austrália hanesan de'it. Sira kualifikasaun ida de'it. Ne'ebé hanesan ita hein de'it, kuandu ita asina ona MoU, signifika katak ita-nia ema ne'ebé mak ita prepara hodi ba servisu ne'e, ne'e iha hotu ona. Ha'u foti ezemplu maka iha ita-nia joven sira ne'ebé maka foin daudaun teste iha 42 mil ne'ebé mak iha sistema. Ida-ne'e mós ita halo ona preparasaun. Balun ne'ebé maka agora tuir hela ona formasaun iha munisípiu. Ne'e atu hatete de'it katak sira ne'ebé mak valór la to'o, sira tuir formasaun iha munisípiu. Ita hatama ba sistema Work Ready Pool, sira hodi hein ba hodi empregadór ou kompañia bele hili fila fali sira. Ne'ebé atu hanesan fó ba iha Nova Zelándia, ha'u bele hatete de'it dehan ita la iha be problema ida ba ida-ne'e. Iha etapa primeiru, mais ou menus, ema na'in hira mak presiza atu halo rekrutamentu ba iha Nova Zelándia ne'e? Nova Zelándia, hanesan uluk ha'u hatete tiha ona ba ita-boot sira, sira fó iha tinan 2024 ba to'o 2025 ne'e, sira fó mai iha Asia Pasifik ne'e iha 27 mil pessoas. Tanba ita seidauk asina de'it kontratu ne'e maka ita mós seidauk asesu. Se mak kuandu ita asina tiha ona MoU iha hanesan ba iha tinan kotuk ka iha tinan, fulan hirak ba kotuk, signifika katak ida númeru ida ne'ebé mak ohin ha'u hatete 27 mil ne'e, ida-ne'e ita mós hola parte iha ne'ebá hotu. Enkuantu ba joven sira ne'ebé tuir formasaun iha munisípiu, maibé valór la to'o, sei hatama sira ba sistema Work Ready Pool, hodi hein empregadór no kompañia bele hili fali sira. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.